Mpere kuri Agathon Rwasa, nawe nyene ari mu Burundi, hakurikire Shovino, hacahereza Innocent Muhozi. Jewe navuze kuva mu ntango nti ba sokuru nibo bavuze ngo intango y'ubuhanza n'amasoso. Nabivuze mfise impamvu. Ugiye kuraba bamaze ku iyo migambwe muvuze, narasomye ivyo banditse, narabonye na X umukuru w'igihugu yanditse yasubije ngo ni umuvyeyi w'igihugu, ngo ni umuvyeyi w'Abarundi, ngo azobiraba. Mugabo iyo migambwe nyene iravuga yuko ivyo bitwaye ku matora y'abashinga amateka n'abajenama b'amakomine mu mwaka uheze, ko bajugunye ku cavu, ataco babikozeko. None ubwo ibi vyovyo ninde yokwizera ko hari ico azobikorerako akazi, ko wewe ari wafise ikirimbu gita, ari wafise ikirindi, kandi abona yuko umugwi CENI uriko uramworohereza mu vyo ashaka gushikako, n'abamuzungurutse aribo batumye nyene igihugu kimera uko kimeze? Noya nibaza yuko mu vy'ukuri aha icyo numva twoshimikirako ni ugutera akamo Abarundi bose, ni ugutera akamo umukuru w'igihugu, ni ugutera akamo abo ba CNDD-FDD: nibakubita agatima mpembero, bibuke ko Uburundi ari Uburundi, bareke kubwitiranya n'umugambwe, bareke kwiyitiranya bo nyene n'igihugu, ko twese turabarundi. Ikintu kibereye muri kino gihe, umwanya urahari ukwiriye, nibemere bace bugufi, tuje hamwe, turabere hamwe aho igihugu cacu kigeze, hanyuma twiyumvirire hamwe ingene twotegura kazoza k'iki gihugu biciye muri ayo matora, nimba koko bemera yuko abanyagihugu bafise uburenganzira bwo gutwarwa neza. We nimwibaze namwe, abo bakuru, uwo mukuru w'igihugu niyo leta yiwe ya CNDD-FDD, baratowe canke baravuze, baremeje ko batowe. Abarundi turaciye bugufi, tego nimuganze. Mugabo abanyagihugu n'uno munsi bagapfira mu bukene, amafaranga leta ikayora amamiliyaridi igahereza FOMI ngo ni amafaranga y'umwavu, ba banyagihugu bakakwa amafaranga ngo ni avance, imyaka 2, 3 igahera batararonka uwo mwavu. Ya leta ntihagire icyo ikora kugira ngo wa munyagihugu aronke uburenganzira bwiwe, ashobore kwigaburira. Ariko ubwo mwumva tubandanije uku, ngo tuzoba dushiraho ngo amatora yabaye, ngo ni demokarasi, abanyagihugu babananya kumanuka mu rwobo rw'ubukene, bizomara iki? Nibiyumvire abo batwara, imyaka 20 iraheze biyumvira ineza y'iwabo gusa. Turabasaba biyumvire ineza y'abanyagihugu, nabo biyumvire n'ineza y'abana babo n'abuzukuru babo. Mu gihe ibintu vyabandanya nk'uku, bibandanya vyunyuka, ingaruka yavyo yoba iyihe? Ibi ntitubivuga kubivuga gusa, ntiturira busema. Nimwibaze amafaranga yose leta yakaronse ngo nayo kubaka ibarabara, iri iryo barabara ntiryubakwe, nayo kubaka urugomero rw'umuyagankuba ntirwubakwe, mugabo ngo twagiye mu matora, ngo batowe 100%, ngo bagize gute. Ivyo bimariye iki umunyagihugu, ko ayo mahera barya ko agaruka akarihwa n'umunyagihugu uwo ari we wese muri ya makore tuzoguma dutanga? Ubu none bazogirira impuhwe abandi banyagihugu ryari? Ivyo nivyo bibazo vyari bibwirizwa kubanza kwicarirwa uno munsi, kugira ngo amatora aba yo gushiraho indongozi vy'ukuri ziza zishura ku vyo abanyagihugu bipfuza mu bijanye n'iterambere ryabo, mu bijanye n'intwaro, muri vyose. Nayo ubundi ari ukugira amatora nk'umugenzo gusa, ni ukuri kw'Imana ntaho turiko turava, ntaho turiko turaja. Niyo gituma jewe mvuga nti aho tugeze uno munsi, ivy'iyi migambwe yanditse nivyo twama twavuze, nivyo twamye tuvuga. Ni ukuri aha leta nivyumve, umukuru w'igihugu navyumve, iteka ryo kwitwa Sebarundi nagaragaze ko ari Sebarundi. Rero mu kumva aka kamo ategwa, yemere Abarundi tuje hamwe, turabire hamwe ivy'igihugu cacu, ntibibe ivy'akagwi k'abantu bafata ingingo muri CNDD-FDD ngo bafashe ingingo ku neza y'Abarundi. Naho bigaragara ko baba bazifata ku neza yabo gusa. Murakoze. Yego, Chovino Mugwengeza. Reka ntangure nkwenga gatonya mu ntunge ine. Sabwe. Ngo kuri abantu turiko turibaza yuko CNDD-FDD hari ico twoyitegako, hari na kimwe na gitonya twoyitegako kugira habe intambwe iza demokarasi ziciye mu matora, ngira ni ukutamenya CNDD-FDD, ningira ni ukutamenya CNDD. Abarundi turi naïfs, Abarundi turitonda cane, Abarundi turafise uwo muco ukwibaza ko urya muntu ariba atumereye nabi ariko araturya, ko ejo yohinduka. Ariko hari Umurundi n'umwe ubu unye yoba aciyumvira yuko CNDD-FDD tuyiha umwanya, eh? Bazogeraho bikubita agashi, eh? Ngira ivyo barimwo ntavyo babona, ngira ejo nukuri akanya tuzoba tucizera muri CNDD-FDD ko yuko izogera ku ntambwe yo gutunganya ibintu neza mu gihugu cacu, yo gutunganya amatora mu gihugu cacu kugira ibintu bihinduke. Reka rwasavuze ibihambaye cane, nivyo twe twama turiko turashira ahabona. Nta kintu gishasha na kimwe imigambwe iheje gushikiriza yandikiye umukuru w'igihugu twebwe tutaravuga na kimwe na kimwe. Tumaze imyaka hafi 15, nta na kimwe tutaravuga. Ngira twari kugira ahantu tugira tuti nta na kimwe tukibizeye ko tubanze kwanza tuje kuri iyo ntambwe. Nta na kimwe tukibizeye kuko inzira zose twaciyemo zaranse, inzira zose twagerageje zose zaranse. Nico gituma Abarundi turizera cane, nico gituma Abarundi twizera umuntu ariko araturya, twizera umuntu ariko arahamba igihugu cacu, twizera umuntu ariko araduhamba yadushize mu mva, ariko arakoresha igipawa tukamwizera. Muravyumva? Dukwiye kuva ubuzimu tuje ibuntu, twiyumvire tuti mbega aba bantu aho ibintu bigeze twobizera? Tubizeye reka batware, tutabizeye reka tuje hamwe twiyumvire izindi nzira zotuma CNDD-FDD idashobora gutunganya amatora yonyene, kuko si amatora arangwa n'ubuntu, amatora arangwa n'ubukoko, amatora arangwa ni n'agasuzuguro, ni agatora arangwa n'ubwishime, ni amatora arangwa no kugira bati twebwe nta wundi azodukoreramwo, nta wundi azopfa asubiye gutwara iki gihugu. Ega ivyo nivyo bintu bagezemwo. S'il vous plaît, Abarundi, tureke kuba abantu twizeye cane, tuve muri tuyambure urwo rukoba rwo kwizera cane, kandi tubona ko baturya turi maso. Urazi umuntu akurya uhagaze, uravyumva? Rero nibaza ko yaba kuri ico kintu c'amatora, ni amatora meza tuzopfa tubonye mu gihe ari CNDD-FDD ariyo izokwama iriko yatunganya. Ni amatora tuzopfa tubonye mu gihe CNDD-FDD ari ifata umugwi igashinga umugwi utumvikanywe ko umugwi uri hajya kugira ukorere CNDD-FDD, ufashe CNDD-FDD kwegeranya amatora. Akanya ivyo bintu vyose biba bikenewe kugira amatora yitwe ko ari amatora yizewe, amatora y'Abarundi, amatora aza gushika ku kintu. Avyumva? Akanya bikimeze uko, nitureke kwizera ko CNDD-FDD izotunganya amatora. Navuze kare, sinzi inkumbure abatantegereye neza, navuze nti nibareke guta umwanya, badécréte kuva uno munsi ko ari Ndayishimiye ari perezida w'igihugu, hama twicare. Tuzi yuko dufise imbere yacu umuntu atana kimwe yarahiriye ko atari ukurya Abarundi, atari kurya Uburundi, atari ukubuhamba, atari umve, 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 umve. Donc nibaza ko hageze ko twiyumvira izindi nzira, atari kwiyumvira ko CNDD-FDD ariyo izotunga amatora, hama twizere ko azovamwo ikintu kizima. Nitwaja muri iyo nzira, nitwarera amaboko CNDD-FDD, mu myaka 20 igihugu c'Uburundi kizoba kikiri kw'isi. Ego, urakoze cyane, Innocent Muhozi. Bon, nta byinshi byo kongera ko ku byavuzwe, kuko abantu baja mu matora kugira batore abayobozi babafasha gutora inyishu z'ibibazo bafise. Ibibazo dufise uno munsi biterwa n'abo nyene bari ku bafise ubutegetsi, ari umukuru w'igihugu, ari umugambwe avamwo, kutagira umutekano, kutagira intahe, kwicwa n'ubukene, kudashobora gusubiza abantu hamwe, biterwa n'abo nyene bari ku butegetsi. Kuja mu matora rero ateguwe n'abo bonyene, batemera kuvugana n'abandi Barundi bene wabo, nkaho umenga cabaye icibare cabo bakoreramwo ivyo bashatse, ni uguta umwanya. Hari ibyo basavye umukuru w'igihugu kandi yabijeje ko nk'umuvyeyi Nta azobakira. na kimwe kizovamwo. Bibaza ko Nta na kimwe kizovamwo, nta kizovamwo, kuko bazovuga bwa amaherezo amatora bazoyakora uko bashaka, avemwo ibyo bashaka, babandanye bakora ibyo bashaka. Ni ngombwa Abarundi bariko barahangayika, bahangayishwa n'ubwo butegetsi, bakorerwa amabi yose ashoboka n'ubwo butegetsi, ko ahubwo baja hamwe bakarondera inzira bokoresha yotuma ubwo ubuyobozi bw'igihugu buhinduka, ntibwame buri abantu baje kurya igihugu, aho kuba abantu baje gutabara igihugu, baje guteza imbere igihugu, baje kugerageza gufasha gutora ibibazo, inyishu z'ibibazo igihugu gifise. Nta dialogue n'umukuru w'igihugu izovamwo ikindi kintu. Umukuru w'igihugu déjà yamaze kuba candidat. Yamaze kuba candidat ubu, naho nyene nibaza ko ari ukubera yabigize kare kugira ngo bagerageze gukura mu nzira ibibazo bafise nabo nyene muri bo, ico kibe kiravuyemwo. Ariko uretse ico cabo bakuyemwo, ntaco bazohindura, nta yindi migambwe izoshobora gukora yisanzure ngo bagire amamitingi yayo, bashobore gushikiriza ivyiyumviro vyabo, bagire bashike mu bimenyeshamakuru nk'uko abo bari ku butegetsi babishikako. Nta mpunzi urabona ziko ziratahishwa ku ngufu. Ivyo ibiriko biraba mu Burundi ni c'est une tragédie iteye agahinda. Ariko naho nyene nta kuvuga ngo nta kundi nuko, oya, nta kundi nuko, ntibishoboka, kuko n'ubuzima bwacu tugomba gukoresha inzira zose zishoboka kugira igihugu gisubire kuba igihugu, abantu bakingirwa, intahe irimwo, abantu batera imbere, abantu basubiza hamwe. Ndabisubiremwo, ivyo navyo ni ibigomba gukorwa na bene vyo. Abo bene vyo ni bande? Ni twese Abarundi. Ego. Abasavye ijambo mwihangane, mu kanya turabaha akanya. Saba n'abariko baradukurikira ku yindi mihora, boba bafise ico bashaka kubaza abatumire, kuba barandika ikibazo ku muhora bariko barakurikiranirako, n'uwo bifuza ko bishura mu kanya turaheza tukibashikiririze. Ikibazo kigira gatatu ku batumire mwese: ukwitaba amatora nk'ayamaze imyaka ategurwa mu Burundi, adakwije ibisabwa, n'abayitabira bagenda bidoga, Abarundi babibona ugutandukanye. Hari abafata ko ari ugutiza inguvu leta ya CNDD-FDD, uguha inguvu ayo matora iba yatunganije. Urundi ruhande nago ruti kwikura mu matora ni bibi cane. Duhagaze ku neza y'igihugu, Rwasa, Ngendakumana mu Bwengezo na Muhozi, muhagaze hehe kuri iki kibazo cama kigaruka mu Barundi, na cane cane mu bihe vy'amatora? Mpere kuri Innocent Muhozi. Jewe simbona ingene noja guta umwanya wanje ngo ndiko ndaja mu matora mwene ayo, ntayo nzojamwo kuko narahunze. Ariko naho nariko ndi mu gihugu, sinumva ingene umuntu yoja guta umwanya wiwe amasaha n'amasaha ahagaze ku zuba canke mu mvura ngo agiye gutora muri Uretse ibi. abatora, abitoza nabo? Abitoza nico kimwe, abitoza nico kimwe. Hari abitoza usanga bashaka ko kuja kuri liste yitwa ko bitoje, ntibabikore. Nayo ahandi ho hazotorwa abazoba bagenywe na CNDD-FDD, nta birebire birimwo. Abashaka ko hazoba n'abandi b'ingwizamurongo bazoshirwamwo kugira biboneke ko n'abandi bagiyemwo, bazobaha ayo bashatse. Ariko kuja mu matora ngo ugiye kwitoza, ugiye je mbona ari niho kuyaha agaciro adafise. Abantu bari bakwiye kutadidinganya, kudaca iruhande, kutavuga ngo reka tugerageze. No, berekane neza bose ko amatora ateguwe kuri aho atari amatora, banke kuyajamwo, CNDD-FDD itambe yirorera. Ariko turazi twese ko baca babigenza, baca bacamwo utujwi mu migambwe, imigambwe yose ikitwa ko yagiyeyo, kandi tuba tubona ko atayagiyeyo. Ntibakwiye kujayo, ntibakwiye kujayo, kuko kujamwo ni ukubafasha, nta kindi. Leonce Ngendakumana. Mikoro yanyu irugaye hamwe muba muriko murishura. Chauvin mu Rwengeze. Alo, muranyumva? Ego, ubu turabumva. Muranyumva, muranyumva? Ego, turabumva, Leonce. Nari mvuze ico kibazo baje kiragoye, kuko muri Bibiliya nibyo, ariko sinsenga cane, ariko muri Bibiliya bavuga yuko inzira ija mw'ijuru, inzira ngo yaga, inzira ngo yaga cane, igoye gucamwo. Ariko burya abantu tuguma dukora kugira ngo tuzoshike mw'ijuru, dushike ubwami bw'ijuru. Rero niyo nzira y'amatora navuze ko ariyo nzira nziza, mugabo n'inzira ubu ufisemwo ingorane. Wumvise ko abavuze bose bavuze bati inzira yari nziza, mugabo tugumye tugomba kuyicamwo ari CNDD FDD iri imbere, ntituzoshika. Ico rero ni ikintu gihambaye cane. Baremera ko inzira, bose abo tuvugana baremera ko iyo nzira ari nziza, mugabo ko umuyobozi dufise, umurongozi dufise ubu atari we. Rero ico twokumvikana nico bariko baravuga bati turondere iyindi nzira. Ivyo navyo ndavyemera, ivyo ndavyemera, turondere iyindi nzira, ariko inzira ishika abantu twese twiyumvamwo. Niyo nza rero kuri ico kibazo cawe uvuga uti abitaba ayo matora canke abatayitaba, twebwe muri Frodebu tumaze kuyavamwo gatatu, turamaze kuyavamwo tukayaheba, mugo nta kintu kinini vyahinduye. Nico gituma nakubwiye kuri twebwe ni urugamba, turamaze kuyitaba, turamaze kuyavamwo, dushira ku munzane. N'ubu twavuze tuti aya yimirije hatabaye ibiganiro azogora kwitabwa. Turashobora kuyavamwo kuko twamye tuyavamwo, birashoboka, ariko iriko haba hari iyindi nzira iriko iraboneka izotuma iyo nzira y'amatora ikomezwa, igatsimbatazwa, kuko niyo nzira nziza mu nzira zose twagiye ducamo mu gushikira ubutegetsi. Nico gituma nari ndakubwiye rero ico kibazo wabajije kiragoye. Muravuze ko mumaze kuja. Muhoza arabivuze neza, aravuze ati, Muhoza arabivuze neza, aravuze ati kubera kumbure abanyapolitike tutaraca, sinzi uko nobivuga, sinzi ko ari ubwenge, sinzi ko atari ukugira ubumenyi bukwiye. Abantu turashaka kuvuga tuti tugiye mu matora, uko Muhoza abivuze, ukaza wumva canke uwundi mugambwe uyagiyemwo. Ivyo rero ni vya bindi navuga ko turi ku rugendo, hakiriho utuntu duto duto tuzoganira kugira tudukure mu nzira, kandi uko ndavyumva ubu, impera n'imperuka izo ngorane tuzozikura mu nzira. Abababaye bamaze kuba benshi gushikaho CNDD-FDD uko yigenza bitazosubira kubandanya uko. Naho nishure rero kuri ba Mugwengezi, sinzi ko bavuga Frodebu canke bavuga uwundi mugambwe. Twebwe mu mugambwe Sawanya Frodebu nta cizere dushira muri CNDD-FDD ngo nizo dushikana ku matora meza. Ico nta kihari muri Frodebu, nagomba ndamuhumurize. Ego, Leonce Ngendakumana, uravuze uti muri Frodebu muramaze kuva mu matora, ntaco mwabonye vyafashije, muranayasubiramwo, kuyasubiramwo bimeze uko biri, vyovyo hari ico mubona vyunguye mu rugamba rwa politike muri mwe? Kuyasubiramwo, nakubwiye yuko twebwe ntituba turaba ibya CNDD-FDD gusa, kuko amatora n'imigambwe byarafiswe muri 66, twebwe tuvuka muri 75. Frodebu burya twagiye kuja mu matora muri 93. Wumva iyo myaka yose twari tumaze turi muri urwo rugamba. N'ubu rero urwo rugamba yuko hazotsinda intwaro ya demokarasi ishingiye ku migambwe myinshi n'amatora, tuzorubandanya mpaka gushika. Mvuze twebwe tu saba Frodebu n'Abarundi bose abariho ubu n'abazodukurikira, gushika urwo rugamba rubaye inzira y'Abarundi bose mu gushikira ubutegetsi, mu gutwara neza no mu gutorera umuti bya bibazo byose bane badondagura. Sino kuvuga ndabigaruka ko bari kugora abantu, kuko bose barabizi. Ego, Jovino Mukwengeza. Murakoze cyane. Ico ni ikibazo nkoramutima kabisa. Je nashaka mu kucishura ko mpagare ku kintu catubayeko. Mu matora y'umwaka w'2010, twese duhuriye hamwe tuyihweza, hari mu gatondo mu gashweshwe, abaheje gushikiriza ivyayavuyemwo mu masaha 3 ngira imigambi yose twari twamaze guhura, twese turicara turihweza. Twari imigambwe hafi 14, 5 hafi, harimwo na Uprona, ariko Uprona ntitwari twabonanye, twavugana turi kumwe kure, mugabo twese twemeza ko amatora bayivye. Hanyuma twahavuye dufata ingingo yuko tutayajamwo, tutaja mu matora akurikira. Ariko rero kubera ubwenge rwa CNDD-FDD, yahavuye yegera Uprona, Uprona iraheza yisubirako irajamwo. CNDD-FDD mu kurondera Uprona kwari kugira ironke uruvugiro, kwari kugira ayo matora nkumbure agira ishusho y'amatora démocratique. Uprona irajamwo, noneho birabandanya ati twatsinze, kuko twari dufise umu concurrent, twari dufise Uprona ngaho. 2020 harabaye umukandida qui était véritablement de l'opposition, abanyagihugu bamuhundamwe amajwi, abanyamugambwe biwe n'iyindi migambwe yasanzaye, abanywanyi bati baratubaza ati shire kurujya. Ariko kubera bari barateguye umukino yuko uwo muntu naho azoba yatsinze bazomwambura intsinzi yiwe, ariko kw'ishusho bikagaragara ko amatora yabaye démocratique kuko yayagiyemwo. Murumva? Donc nishura ku kibazo umbajije, nibaza ko akanya ari CNDD-FDD kiyatunganya. Kuja muri ayo matora no guta umwanya, kuja muri ayo matora no guha impigi, kuja muri ayo matora no gushigikira, gutanga ishusho y'uko amatora yabaye amatora yumvikanyweho, amatora yakwije ibisabwa kugira abe amatora ya demokarasi. Ikintu ntihagire umuntu acihenda ko n'uwoba ariko ariyumvira ati jewe nzoyaja, jewe nkumbure n'ubu gushika uno munota, nkumbure atarafata umwanzuro, nkumbure ejo azoronderwa bamuhendahende ayajemwo kugira atange ishusho gusa ko yabaye amatora démocratique. Donc bisigura iki? Bisigura ko twebwe aho duhagaze nk'umugambi nta kuyajamwo, babareke bayatunganye. Bayatunganye bazi ko ari bo bayatsindira, comme ça ntihagire ishusho ya demokarasi ayo matora atanga, gushika umunsi twebwe tuzobwira tuti: "Nukuri haragezeho tuja hamwe, haragezeho twicarira iki kibazo c'Uburundi c'amatora, hanyuma duheze dufate umwanzuro, duheze dufate duhurize ku kintu kimwe c'uko amatora mu Burundi azosubira kugaruka ari uko iyo ntwaro izoba yavuye ku butegetsi, itakibarizwa mu Burundi, intwaro yasinzikarije Uburundi izina ryabwo, intwaro yafashe nabi Umurundi kuva Uburundi bubaho bukabaho. Ni ubwa mbere umunyagihugu, ni ubwa mbere Umurundi afashwe nabi, ni ubwa mbere Umurundi asonzeshwa. Urazi ubutegetsi busonzesha umunyagihugu? Urazi ubutegetsi bugira buti: "Awa nzokora ku buryo ufungure rimwe mu minsi 2"? Ubwo butegetsi ni none uwo munyagihugu amaze gushirwa muri iyo situation, mwumva ari biki? Mwumva donc haba hariho intumbero yo kumusinzikaza ku buryo adasubira kugira n'akenge, kumusinzikajya mu nzira zose. Murashobora kwibaza Abarundi batonda ku kazi n'amaguru? Yemwe, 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 bagenzi, inshuti zanje, murashobora kwibaza Abarundi uko bangana batonda ku kazi n'amaguru saa moya, isaha 12 baba bari mw'ibarabara? Abarundi si hari umuntu yandungikiye amasanamu y'Abarundi batonda ku kazi n'amaguru kuva Uburundi bwakabaho, kuva Uburundi bwakabaho. Ibaze uwo Murundi atonda ku kazi n'amaguru ibirometero n'ibiro. Je hari n'uwambwiye ati: "Jewe ngenda na gatreningi mw'isakoshi kugira hageze gutaha ikaruvati ndayikure, ntahe nambaye agatreningi, vyitwe ko ni muri siporo." Kuva Uburundi bwakabaho, ivyo ni ivya mbere tubibonye, ni ubwa mbere Umurundi yeretswe ayo atigeze abona kuva Uburundi bubaho. Donc rero twebwe kandi umuntu n'umwe asubira kwihenda kuri CNDD-FDD, kandi umuntu n'umwe asubira kwizera ngo CNDD-FDD hari aho nkumbure yokwikubita agashi ngo itunganye amatora, aba amatora mazima, amatora aho ijambo umuntu, amatora atawarenganya, amatora afise intumbero yo gusubiza igihugu ku murongo, igihugu gisubire ciyubake, igihugu gisubire kije mu ntambwe z'amajambere. Ntihagire Umurundi n'umwe asubira kwibesha kuri ico kintu. Urakoze. Ego, urakoze cyane, Agathon Rwasa. Ukwitaba amatora atunganyijwe nk'uko CNDD-FDD imaze imyaka iyatunganye no guta umwanya no kubaha impigi. Mwebwe muhagaze? Murakoze kunyongera ijambo. Je nabivuze kuva kare. Abarundi nitubanze dutahure yuko amatora nk'inzira yo gushiraho ubutegetsi bugomba gutunganiriza igihugu, si ay'imigambwe, si aya société civile, ni ay'Abarundi bose. Uno munsi nimuharure Abarundi bari mu buhungiro bahunze kubera intwaro. Uyu munsi abahungiye muri Tanzania, intwaro y'Ibujumbura barumvikanye n'iya Tanzania, bariko barabacura bufuni na buhoro ngo Uburundi buratekanye, kandi abantu bakinyuruzwa. Abari muri za Malawi, za Zambia, bose bari mu misukosuko, bose imitima iri mu mutwe. Abari hirya no hino mw'isi na za Amerika bitwa ngo bararonse aho bashaka kuronka n'ubwenegihugu, buriya mutegetsi wahavuga ati: "Abo bose nibamvireho bagenda." Mu by'ukuri urumva yuko Abarundi bari mu gahinga ni benshi, kandi nabo bakeneye kubaho bafise uburenganzira bukwiriye nk'abavukagihugu kanaka. Uyu munsi rero igikwiriye si ukwirukira ayo matora, kuja mu matora y'amatora gusa nk'umugenzo. Nabivuze kuva kare, nibemere nyabuna. Mwabategetsi mwe, ndazi naho RPA muyanka murayumviriza, nimwaba mukunda Uburundi by'ukuri, nimwaba mukunda Abarundi by'ukuri, enda nimwumva aka kamo turiko turabatera, mwemere Abarundi bicarane. Ivyubahiro nawe uzoba abibatse, mwarabihawe ku kiringo mubwiza kubibamwo. Nta ngorane, mugabo twicarane nk'Abarundi, twiyumvire ineza y'Uburundi, twoye kuguma dupfunzwe n'abantu bariko bararondera inyungu z'iwabo gusa. Turondere inyungu z'Abarundi bose, dutunganirize hamwe amatora aho bazohiganwa bumva yuko atari abagiye kuba nk'abagiye guherekeza canke abagiye kugira ngo bagire décor, berekane yuko habaye amatora atayabaye. Ivyo birashoboka. Nimwibuke naho mutwara, ntimwamye ku ngoma, ingoma zose zirahera. Mugabo nimwiyumvire kazoza k'abana banyu, mwiyumvire kazoza k'abuzukuru n'abuzukuruza banyu. Mu gihe ibintu vyobandanya nk'uko bigenda, nimushake muhere muri 2020, numvise atabanje ngo niho mugitangura gutwara, nimuharure kuva muri 2020 ukuntu ubuzima bubandanya gucumbagira, murabe Uburundi ukuntu bubandanya kumanuka mu bukene aho kuzamuka mu iterambere. Hanyuma twicarane twese turi hamwe, dutunganye ikirangamisi c'uko ibintu vyogenda gushika dushike ku matora yotuma vy'ukuri haba inzego zigarura umwizero mu Barundi n'Abarundikazi. Ego, Agatongwasa, ivyo uvuze ko bibuze uno munsi, no mu 2020 vyari bibuze. Hari Abarundi nsinzi bari hanze, imigambwe ntimwidegemvya, hari n'abari bahunze, abandi banyepolitike, ariko ayo matora mwarayitavye. Uyu munsi ubwo ntimubivuze kuko ukwitaba kw'amatora kwanyu kugoranye? Si ukubera iyo mpamvu. Mu 2020 ko mwayitavye kandi vyari bimeze? Oya. 2020 n'imiburiburi imigambwe yari igishobora gukora, mugabo uyu munsi imigambwe yose kiretse CNDD-FDD, iyo yindi migambwe nta mugambwe n'umwe tubona ku rubuga. Ico ni kimwe. 2020 ibintu twari dufise icizere yuko n'imiburiburi abantu bashaka kwigenga ubuntu, bakubahiriza ivyo abanyagihugu bashinze. Mugabo mwebwe nyene murabizi, mu Rwengezo yabivuze, yabisubiyemwo, vyaragaragaye n'ingaruka murabona aho igihugu kigeze uno munsi. Uno munsi biragaragara yuko aba bantu bashaka kwigungira ko vyose, bakumira abantu bose. Uno munsi ubutungane kera vyaranagendeka. Nimwibaze kuba twarashinze urubanza rukora rumaze imyaka irenga 2, sentare vyarayinaniye kuruhamagaza ngo iruburanishe mw'ido nido. Si ubwo bwonyene, n'abandi benshi. Ubutungane murabona ko ibintu uko vyifashe. Mugero y'igihugu rero kimeze gutya, ivyo nivyo bibazo bwabwirizwa kubanza kwicarirwa, kugira ngo naho hoba harabaye ingorane muri kahise, none twobandanya mw'izo ngorane nyene? Kuki abo bandi batokumva yuko akamo tubatera ari ku neza yacu twese nk'Abarundi, nabo nyene ko bibega? Erega ntawe uzomara imyaka 1000 muri bo. None ababakomokako bibandanije vyunyuka nk'uku biri, kuko ugereranije ubuzima muri 2020 n'uyu munsi, twaramanutse tuji munsi cane gose. None tubandanye iyo ngendo? Uyu munsi Chauvin yavuze ati nibashireho décret yuko Ndayishimiye abandanye uko nyene. Mbega mana y'ikigongwe, ubu niba babona ibibazo Uburundi burimwo, kiretse abavyungukiramo akawe gatoyi, burya vy'ukuri tugeranije niwashaka n'uwo yasubiriye, ubu nibona yuko sindabizi, Abarundi bavuze ngo ingeri iraguma. Ni ukuri murabona yuko ntawe twoba tuvuye bibandanije nk'uko. Icoba ciza rero nibumva kamo tubatera, Abarundi nibumve yuko ni uburenganzira bwabo, nibasabe yuko Abarundi twicarana, dutunganye igihugu ku buryo tuzoshika mu matora n'imiburiburi tuba tubona tuti Uburundi burafise ukuntu buzokogorora, burashobora gushiraho indongozi zotuma buva mu kaga bwagiyemwo. Atari uko, kwaba ari vya bindi nyene vyo guta umwanya, abantu bakagira ibintu kubera ari umugenzo, ingaruka tukama muri ya marira, tukama na za ntekera. Ubuhona niyo abantu bazombona hose biguma biba nabi. Umurundi yabaye nk'ikintu gisesema kw'isi. Aho bari hose nta mahoro bafise. None boronka ayo mahoro ryari niwaba iteka atarihari? Iteka ry'Abarundi niryo rikenewe ubwa mbere na mbere. Ayo matora nayo yoheza agakurikira mu mwaka umwe, abantu bafise ishaka, vyoba vyakunze, amatora akabaho atunganije neza kandi aza yishura ku vyo Abarundi bipfuza. Murakoze. Ego. Ikibazo kuri Agathon Rwasa nyene, ce mpakanya basavye ijambo mu buhinga bw'ivyuma, boba barabugururira amamikro. Amatora aheruka y'abashinga amateka, abakenguza amateka n'abajenama b'amakomine, Agathon Rwasa ntiwitoje, waratswe umugambwe, uranabivuze, urubanza rumaze imyaka 2 rukiri muri sentare. Mu mezi 6 gusa ari imbere, abazohiganirwa ikibanza c'umukuru w'igihugu bazoba bimenyekanishije. Umuntu aravye ibwirizwa rigenga amatora, nta mwanya ugisigaranye wo kwitoza nk'uwigenga. Warashizwe muri 2025 ku rutonde rw'urunani, ariko urakurwako kubera utari bwasezere mu mugambwe CNL, kandi uwo mugambwe utari muri urwo runani. Uno munsi mu matora aza, Abarundi bakwitegega, Agathon Rwasa, nk'umukandida? Ayo matora aza, ntimwumva nyene uko vyifashe? Wumva ari amatora yabaki? Ntiwumva ko hari inkinamico mu zindi?